Finnur, titillinn á loft, loka leikur, hvernig líður? Líður bara vel, réttur tími, maður búinn að reyna þetta nokkru sinnum en einhvern veginn var það aldrei í skýjunum að hætta en þannig að þetta var fínt að hætta núna og geng sáttur á borði. Hvernig var að sjá þetta myndband hérna á hann? Myndbandið var gott, fallegt. Hefði getað köttað mikið fyrir, þetta er bara gríp og skjóta og síðan hann að dristunum á móti KR en þetta er fallegt, gaman að þessu og bara aðeinslegt. Er þetta augnablik sem þú manst alltaf eftir þetta augnablik á móti KR? Já, alveg klálega. Ég er nú ekki, hef aldrei verið einhver go-to leikmaður sóknarlega, hann að, jú, ég á gríp og skjóta og svona en nei, maður er meir í vördin að tala og öskra eins og reyna að hjálpa til, hann að ef ég Nei, ég heita einhverjum jöfnina þrýst í úrslitunum, verðum alltaf stærri á Íslandi það, þannig að já, ég mun alltaf muna það. Að enda þetta á sigri á móti næstbesta liðin í deildinni, er það eitthvað svona, hefði verið hægt að enda þetta eitthvað betur eða? Nei, en við töpum alltaf tveimur í deildinni, leikir sem áttum ekkert að tapa, en jú, eftir á heika, þá var þetta bara flott og unnum hérna 15 leik í röðin lokin og voru byrja að spila mjög vel og bara frábært. Það er ekkert eitthvað svona smá brotaði sem hugsa, ætti ég að taka eitt tíma fyrir viðbót? Það var fyrir svona nokkur leikinn þangað til að ég meiti mín hnén og ég er endalaust að jafna mig á því, vel teipar í dag þetta að klára þetta. En nei, núna eru allir Magnússon bræðurinn með KFB og það þarf að fara að vinna þann titil aftur. Ertu ánægður með ferilinn og horfir tilbaka? Já, mjög svo. Kvikna stundum hvort ég hefði átt að prófa að fara hana einhvern tímann í atvinnum eða sko í einhverja lélega deild einhvers að bara prófa, en sé ekki eftir neinu. Fékk að ferðast með Helenu þegar hún var atvinnumaður. Bara aðeinslegt og núna bara fínt að enda hér í sem við erum heima og Helena er náttúrulega haukari og jú, ég er káringur samt með smá hauka í hjartanum. Takk fyrir þetta Finnur, til hamingju með ferilinn. Takk fyrir aðeins mér.